Antuk bingung kalintang. Inggih. Antuk kabingungan Ida Sang Arunika, dahating kalintang pisan. Pamuput anggané raris. Duaning kadi sapunika, dumugi raris anggan Idané. Kanggén ngempel punang toya. Pinaka sarana kaanggén Ida ngempel indik ageng toyané punika wantah anggan Idané padidi. Manyelempang rina wengi. Mawastu kiraris tan jengetang anggan Idané, jeg nylempang irika ring cariké lemah kalawaning peteng. Tumuli raris kaaksi. Rikalaning Ida ngempel toya antuk anggan Idané padidi, rikalaning punika raris punika kacingakin. Olih Ida Nabi Guru. Sané nyingakin punika boya nénten tios, wantah Ida Sang Maraga Guru, Sang Maraga Nabi. Ngandika Ida Bhagawan. Santukan kadi sapunika kacingak Ida Sang Arunika, saha ngraris ngrentekang baos ké anggan Ida Bhagawan. Lautang cening matangi. Nané tuduh cening-cening Sang Arunika, né jani yén dadi pangidihang bapané, lautang Déwa, matangi Déwa cening. Pageh puguh durus cening matangia. Nah, yén buat akéné nyén baktin I Déwané marep tekéning bapa, to kadi rasa saja I Déwa satia marep tekéning bapa ané jani. Nah, lautang, lautang I Déwa matangi. Uda laka pangaranta. Inggih wantah kadi sapunika, oké. Renteh pawejanan angan Ida Sang Maraga Guru marep tekéning angan Ida Sang Arunika. Réh ngempelang angan cening. Nah, kéné, kéné nyén cening I Déwa Sang Arunika, yén kéné buat unduk baktin I Déwané, satia tur maning pageh pesan, I Déwa manut sakadi titah bapané cening. Maring toya né manglancang. Cén kémawinan buka kita duaning I Déwa satia pisan tur maning pageh saha déwék I Déwané pinaka srana anggon I Déwa ngempel toyané gumanti sing ja nglancah dini di carik I Déwané cening. Maka cihna guru bakti Nah, yén mula tuah saja buka kekéné nyén buat paridabdab, parilaksanan I Déwané, né ninané kasengguh saja I Déwa maguru bakti. Cening lakar sida kapti. Yéning mula tuah akéné nyén buat paridabdab I Déwané, kapikayun baan bapa cening, sida manut sakadi tetujon I Déwa. Sidi mantra wak bajraku. Gumantiné Déwa sida raris dadi sisian bapané, duaning satian I Déwané marep tekéning bapa. Sapunika baos Ida Inggih wantah kadi sapunika mungguing baos Ida Sang Maraga Guru. Ngicén wara nugraha luih. Saha ngraris kyangan Idané mapaica wara nugraha sané dakating mautama mantuk kyangan Ida Sang Arunika. Kadi iku indik panureksan Ida. Inggih, wantah wantah kadi sapunika, mungguing daging panureksan Ida Begawan Domia.